Hei tā te iwi o Ngāti Hinemanu, kei te tūkino a Genesis Energy i tō rātou awa tupuna. Hei tā te iwi nei, nā te riringitanga a Genesis Energy i te wai o te pāpuni o Moawhango, kei te heke haere te mauri o te awa o Rangitīkei. Otirā, kei te takahia te whakapapa e karapoti ana i taua awa. Hei tā ngā iwi me ngā hapū o te rohe whānui, ehara tēnei āhuatanga i te āhuatanga hou. Anei rā a Carly Hemopo. He wai māori, he wai ora, ko te awa o Rangitīkei e rere atu nei. Kai te māuiui tā mātou nei awa nā te raru o te mauri, ā, mai i ērā o ngā awa nō te maunga tae noa ki ngā awa, ā, ngā awa tupu o te whenua me ki ngā aquifers nō konei, ā, kua rerekē te mauri me te whakapapa o ērā o ngā wai. E toru ngā uru māono ngā awa me ngā awa iti e rere mai ngā kāhui maunga e waiwā-i nei ki te kaupapa hiko o Tongariro. I roto i ngā tau kua hipa, kua kaha porotē-i ētehi o ngā hapū me ngā iwi tata i te whakawanaketanga o tēnei kaupapa hiko nā te tukinga o ngā mauri o ngā awa me ngā puna. I ngā wā ka huakina rātou i ngā kēti, ka puta ērā paru, ā, ki a mātou nei awa, ki Te Rangitīkei, ā, ki te Moawhango, ā, ka paru hoki i ngā, ngā whenua i ngā taha o te awa nei. Nā reira, mai rā anō kua mahi a Genesis tēnei, Nā, engari kare anō a Genesis i kōrero ki te katoa o te mana whenua. Ko te wai Māori te take nui kei mua i te aroaro o tēnei hui nui. Kua ora te karanga, ā, kua rarau mai ngā upoko o te motu. Ai te ia kōrero nō Rongomarae ko wai. Ko te waenganui he wānanga i ngā tika a Ngāi Māori me te wai Māori. Ahakoa Karauna, kamupene nui rānei kei tērā pito o te tēpu, kāre he paku rerekē. Ko tō rātou mana e mana e oatu ki a rātou e te Karauna. Engari kāore noa ki tukituki te āhuatanga ki mātou me tō mātou mana ki te wai. Ahakoa ko katau tēnā kerēme me tēnā kerēme, hei te purutia tonu tātou i ō tātou mana mō ō tātou wai. E rite ana te Karauna ki te weke. Ko te pū, ko te maunga, ko te upoko o te weke, koe te Karauna. Me tana pō-e e kī ana, oh, ehara te, te local government i te Karauna, engari ko tētehi o ngā kawekawe o taua weke, e ono tonu ana ki te upoko. Mā ēnei kātū ui e, e kotahi ai ngā kaupapa te kawe. Kia iki rā anō te ui nei, ka whakaritea ngā kupu matua hei oatu ki te Karauna, me te mōhio anō ka kore rawa te mana o Ngāi Māori ki te wai Māori e riro ki mana kē. Carly Hemopo, Te Karere. Nā, i toro atu a Te Karere ki a Genesis Energy kia whakaputa kōrero rātou ki ngā māharahara o Ngāti Hinemanu e pā ana ki te awa o Rangitīkei. Engari i whakahē rātou i tā mātou tono kia kōrero hāngai rātou ki tēnei take tonu nei. Heoi anō, i kī mai rātou e whai ana a Genesis i ngā tohutohu i roto i ngā whakaaetanga whakahaere rawa kua mau nei i a rātou, i roto i tā rātou whakahaere i te pūnaha hiko o Tongariro. Engari ahakoa tērā, e tuwhera ana ō rātou ngākau ki ngā whakaaro o ētahi atu me pēhea e pai ake ai tā rātou mahi.